Аԥшьгаратә гәыԥ Аԥсны Ареспубликаҿы апартаментқәа рыргылара иақәшаҳаҭым рҳәеит. Уи аҿагыларазы ақьаадқәа еиқәыршәаны ауаа рнапаҵаҩразы ирыдыргалеит. Ирфан Ахәыҷба аиԥылараҿы далацәажәеит уи аус шымҩаԥыргоз, насгьы ари аҩыза агәаанагара зрымоу атәы. Ари агәыԥ иарбанзаалак политикатә хаидкылак мамзаргьы гәыԥқәак ирыдҳәалаӡам. Зыӡбахә ҳамоу азакәан иаҿагылоу зегьы еиднакылоит. Иахьа шәнызқьҩыла ауааԥсыра ахаҭарнакра рзызуа абарҭ ахеидкылақәа рыхьӡала, рлахәылацәа зегь рыхьӡала, абри аҩыза азакәан ӷәӷәала мап злацәаҳкуа атәы зҳәо аҳәамҭа ҳаманы ҳашәзааит. Ҳгәаанагарала, ари азакәан уаҳа ахцәажәара ҟамҵакәа мап ацәыктәуп. Исимволҵакы змаз 1864 ҩык рнапы зҵаҩыз аҳәамҭаҿы ишазгәаҳҭаз еиԥш, азакәан алацәажәара, аиҭакрақәа, алагаларақәа аԥсам иҳаԥхьаӡоит. Иаԥсаӡам ҳәа иҳаԥхьаӡоит. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсуа Федерациеи дареи аицәажәара рыбжьоума ҳәа иазҵаауан ажурналистцәа, насгьы ари азакәан апроект зегьы аҿагылоума, мамзаргьы иазыразу ыҟоума? Иҭырҵаахьоума ҳдиаспора ахаҭарнакцәа рыбжеиҳараҩык ргәаанагара? Сара Аԥсуа Федерациа салахәӡам, сара Кавказ ахеидкылақәа, ари абра Аԥсны аибашьра анҵысгьы, усҟан ари Аԥсуа Федерациа ыҟаӡамызт, Кавказ Афедерациа ыҟан. Усҟан ааихыс сара сызлахәыз смыԥсахӡеит. Урҭ ирызкны ацәажәарагьы сҭахӡам. Избанзар, маҷк агәынамӡарақәа рырдухара аҭахӡам. Адунеи хәаԥшышақәагьы маҷк ихазы-хазуп. Ҳҩызцәоуп изҳаз зегьы. Ус еибаҳҳәеит, ара иҟаҳҵоит, ижәдыруама, иҟаҳдыруеит. Анапы ақәҵара ҳалагеит. Аԥсны ацаргьы ҳҭахупгьы анкьа ираҳҳәеит. Уи зегьы рықәшаҳаҭхеит. Мап шәызцозеи, шәымцан, шәа шәусӡам, акгьы рымҳәаӡеит дара. Аха официально, ҳара заҭыр официально ҳаҟаӡам. Ҳара инициатив гәыԥ ҳауп. Иахбалантәи, дарнеқәарантәи, федерациарантәи, адыгьцәарантәи, Кавказтәи дахьбалакгьы иҳалоуп. Уи мшала изегьы иаҳаӡаӡан ҳаиҟаҳҵақәоз, аӡәы мап рымкӡеит. Аиԥылараҿы иалацәажәеит ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыргьежьра, урҭ нхарҭа ҭыԥла реиқәыршәара, ус еиԥш агәазыҳәара змоу рацәаҩхар Аԥсны адгьылқәа зегьы шхаҭәаауаз. Алыхәда аӡы шкылсуа еиԥш, шәмааин шаҳҳәо иҳаҵаланы аусурҭақәагьы рыԥшаахьеит, анхарҭақәагьы рыԥшаахьеит, мап ҳәа заҳҳәо амилаҭ рацәа, ахқәа рзегь, амилаҭқәа рыхьӡ аҳәара иаԥсам ҳәа сыҟоуп, убри аҟынтә рыхьӡ сҳәаӡом. Абри ҳашьцәа, абри алыхәда изкылсуа, абри сара исзеилкаауам цқьа. Сара еиҭах гәыбӷан шәара ишәысҭаӡом, гәыбӷан змоу ҳара ҳауп ара иҟоу, аха шәаргьы мчыла, шԥасҳәари, ҩысҭаарыла, абри алыхәда шәкылсны шәаашәынхароуп, абыржә абраҵәҟьа 300 нызқьҩык аԥсуаа ҳаҟазар, абри апроблема ҳауӡомызт. Аӡәымзар аӡәгьы ҳадгьылқәа, аӡәык-ҩыџьак ашьҭаларгьы, акымзаракгьы ҳԥырхагаӡамызт, аха ҳара ҳаԥсаҟьаны адунеи ҳақәхеит, ҳаԥсадгьыл ҭацәуп аҳәарагьы цәгьоуп, аха иҭацәуп, ҳара ҳала иҭацәуп. Сара сқыҭа иаиуаны жәибжь ҭӡы абра иалахәуп уажәы. Ҭырқәтәылантә зегь реиҳа ақыҭа, са сқыҭа иаиуаз абра иаан иаҟоуп, Акәыџьбаали, Анашбаали, иалызраауазеи, рыхьӡқәа сыԥхьаӡо, абра рыԥшәмацәагьы ара иеиуоуп, ара рус бзиоуп, рҳәыс бзиоуп, иахьа уажәраанӡа ҳхала зыркуа, ҳазрыԥхашьогьы ҟазышьакгьы шьҭырымхӡеит. Ара анхара зҭаху изы аус аҟоуп. Иауҭаху аусқәа рзы амҩақәа хтуп. Даҽаӡәы, сара саҟара ижәаџьы Аԥсны бзиа ибоит, сыздырӡом, са усазҵаауазар. Аха сзымааӡацт. Сан дҭакәажәуп сҳәан, 10 шықәса уи дкажьны сзымааит. Уи дыԥсын, схәыҷы дыҩнрахап, ашкол дҭоуп, университет дҭоуп, уи далгап сҳәеит. Абыс иумбо унаԥшны, амилаҭ са сџьаршьоит, уара абри Аԥснаҿы уԥсы ҭухуеит, узымцои зҳәо даҟоуп, уаагьы даҟоуп. Аха ҳзымааит иахьа уажәраанӡа, ижәы хәахь сырзаҟалоит акәымзар, сара сынҿарыз саар акәын ара. Уажәы нахыс сцар сызларыхәарҭои ҳәа схәыцуа салагеит. Аԥшьгаратә гәыԥ Аԥсны, ҳтәыла жәлар реизара адепутатцәа рыхьӡала ашәҟәы рышьҭит, уаҟа иарбоуп апартаментқәа рыргыларазы ргәаанагара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.